نمشي شارع النيل انا وانت سوا قهوة بمزاج الليلة انت السكر وابقى ليك دوا daymada xishoodka markaad luqunta dadabta hadba laygu didaya oo layga daraya indhaadheeraali ना लड़िया कर तू मैं ना मैं ब्याह कर मोना तेना मैं कर Why as a Somali عشان اسكو نعبنا why hilib عمل اسكو عنا I know hilib وجعلنا but hilib عمل انت اسكو عنا ما هي I don't understand why we hate each other why ودن كان وبربري because خبيل really خبيلك اسكو شاف لنا من الله اسكو عنا because better دي قد كان قشين قف او قبيل كادو كويدينو مجرى really nobody cares أدون كان وحيسو تابع ذا لو ويدينا محاوح في عادات كالو سماسي you know what do you did like you know like really this is really happening a lot why feedy bit is this we hate each other خفك كل وحفي عن مقربنا it's only scripta that is a hypocrite that is a selfish seriously why we cannot stop that it's 2019 for God's sake like love each other life is too short أعوذ بالله भैया